Limasag yan, puro limasag yan sa ilalim. Uy. Uy, 4 kilo. Thank you. Kung may red snapper sana, dami-dami sana. Okay na rin yan. Pasalamat tayo sa Panginoon. Mega love shoutout na lang sa lahat, mga wads. Yo, what's up mga kabads? Good morning. Sa mga pagpalang umaga mga kabads. Bali, nakarya na kami. Tapos sa memorya bago lang. Bagong-bago lang minit tapos na arya. Mga 5 minutes pa lang. Anod-anod na kami mga kabads. Papuntang sa aming bandera doon sa unahan. Ibang spot naman ito na riyan. Sana may mga red snapper dito mga kabads. Para ayos. Yun, mega love shoutout sa lahat mga subscriber ko dyan sa viewers. Lalo na kay Ma'am Pinay in America. Yun, mega love shoutout. Tama pa rin si Arnold yun. Oy, hello, good morning. Yun. Good morning. Mataas pang buwan mga kabads, oh. Yung buwan, mataas pa. Sige, ganda, oh. Yan, sana makauli na maganda, baka magbinta ng maganda rin mga kabads. Maraming salamat pala sa mga subscriber ko dyan sa net viewers na walang sawang susuporta, lalo na kay Ma'am Pinay in America. Yun, mega love shoutout man, maraming salamat. Ingat dyan palagi. God bless, more blessings. Sige, antabay lang mga bads mamaya sa pagbatak namin. Bads, umpisa naman sa pagbatak mga bads. Medyo mahina ng agos. Nagtokyo po ma. Umaga na kami ng area. Pero yung lambat to medyo maputek pa. Dulot ng baha yan mga kabads, baha. Sige, antabay, sana may huli agad. Oh, limasag. Kabads, parang may huli na kami. Uy, buhay na buhay. Bagong huli, oh, hugaw. Oh, yan pa. Pagi. Wow. Buhay na buhay mga kabads. Uy. Yan to eh. Pagi. Pagi to eh. Okay, lipots. Yeah, sir. Nice one. Bagong lambat. Gusto. Sabak nga ko rin. Patulo, putos. Ayos mga bads. Uy, limasag. Thank you Lord. Ayan na. Tuloy-tuloy na yan. Okay. Bandang laot namin. Walang huli masyado. Dito po nakahuli sa gitnaan na yung banda. Okay mga wads, lobster. Lobster lang kulang. Isda na may limasag. Tuloy limasag. Uy, mga wads oh. Aking mamaw naman mga wads. Dito niya sa gilid mga wads. Bigat naman. Fishbowler. Oh, okay. Limasag, isda, kugaw. Walang red snapper dito mga basa. Oy, red snapper mga idol. Hindi pa red snapper. Ha? Gumay. Isdang maliit. Mga bads, may isda. Uy, alatan mga bads. Parang muntik makawala oh. Alatan. Uy, red snapper na lang kulang. Red snapper, idol. Yun mga kabads. Uy, limasag. Maliit na latang. Ngadlit na. Ngadlit. Kungkan. Yun, sabit pa. Bagong lambat. Nahilig ka ganyan sumabit. Oh, yun mga kabads oh. Uy, pagi. Walang red snapper mga kabads ah. Red snapper na lang hinahanap namin dito. Uy, limasag. Daming limasag namin dito mga kabads. Nahuli na magandang limasag dito. Duga itong bato. Yun. Medyo pahitay na kasi mga kabads. Kaya yun.
Lagyan namin limasag dyan. Uy, dami na nalimasag namin mga kabasool. Isang banata dito, bagong lambat. May mga lantong ng takasaga. Mga lambo pa ta. Red snapper. Ay, wala isa bago tao. Uy, alatan mo bads. Medyo maliliit. Isda. Pahinging isda. Ay, limasag. Ngay size na na. Lata sa nga. Ay. Yun o, limasag ulit mga kabads. Uy, daming limasag. Thank you Lord. Bawing bawi sa limasag mga kabads. Wala na si putot pa buro ako. Yufuyo na andaro kin. Uy, idol. Sabi ka ba, ibrit ang andar motor sa. Palo ba? Uy, uy. Size na. Lumok-lumok na lagi ba? O yun mga kabads, sana isda. Uy, isda nga, pugaw. Kita to eh. Isdang pugaw, thank you Lord. Okay. Dito mga pugaw. Malakit mo dyan. Lantungan si Ron Roy. Wow. Saga. Oh, yun mga basa na isda. Snapper sana. Hindi pa mo. Harap sa? Hindi pa mo. Araw to nung retari. Hindi mga bads, hindi mao. Fake news. Yun mga bads, malaking pagi oh. Lang yan ah. Yun, laking pagi. Lipots. Lakas. Oh, isda. Ay, ito lang yung size na magaling oh. Tingin isda mga idol. Mga kabads natin dyan. Pakinig naman kayo kay Idol Badong. Pakita naman red snapper dyan para malaki-laki naman nakita natin. Daming limasag namin mga kabads. 4 na kilo may get yan. Abot pa siguro ng 5 kilo sana. Tuloy-tuloy dito. Abo. Isda nga abo. Yung mga kabads may pumuti oh. Uy, talakitok mga kabads. Grabe ba yan no. Huli niya. Abot dulong bayan. Isang piraso lang. Oh, tuloy-tuloy mga idol. Maikli na lang mga kabads. Malubat pang silpon. Walang iye. Sige. Yun mga kabads oh. Uy, alimasag laki. Thank you Lord. Okay. 3 banata na mga kabads. 3 banata na lang. Oh, ang bagong lambat. Sana makauli ng red snapper dyan oh. Uhuy, idol. Red snapper, bagong lambat. Okay lang, di pa na lang. Yun, nalimasag pa mga wads. Uy, ayan pa isa, dalawa. Uy, dalawa pa. Thank you Lord. Patapos na may pagbatak mga wads. Yan ang bandira namin no. Wala kaming red snapper. Red snapper yung sadya, pero hindi tumama sa red snapper. Walang hihi. Pero okay na yan, bawi lang sa limasag mga wads. Salamat sa Panginoon sa biyaya ngayong araw. Bawing bawi sa limasag. Yun oh. Yun, bawing bawi kami sa limasag mga buds. Thank you. Salamat. Salamat sa Panginoon. Maraming limasag namin. Bawi lang yan. Wala kami red snapper yung sadya pero wala. Isang ano, red tunokir. Palubat na yung cellphone. Tignan namin mga buds. Dami-dami to. Yun o, daming sagbot. Limasag yan, puro limasag yan sa ilalim. Oh, uy.
Uy, 4 kilo. Thank you. Kung may red snapper sana, dami-dami sana. So, okay na rin yan. Pasalamat tayo sa Panginoon. Mega love shoutout na lang sa lahat, mga wads. So, salamat sa suporta naming video. Love you all. Yo, what's up mga wads? Good morning. Isang mapagpalang araw sa lahat. Love you all mga wads. Maraming salamat pala sa mga subscriber natin dyan, silent viewers. Shoutout time tayo mga wads. Salamat sa mga sumusuporta sa aking munting channel. Kahit konti-unti lang, dyan na bumabalik mga wads. Yun. Sinsya na lang, lang upload. Yun. At yun, mega love shoutout. Una-una sa aking sponsor, kay Ma'am Pinay America. Hello ma'am. Good morning. Magandang araw. Ayat dyan palagi at God bless, more blessings. Good health. Yun. At yun, mega love shoutout sa mga kaibigan nating vlogger. Una-una, shoutout. Kay Idol Rapis for Fishing. Idol shoutout. Kay Idol John TV Vlog. Shoutout Idol. Kay Idol Rinan Fishing Adventure. Yun, shoutout. Kaya kasi si Drap pala, shoutout Idol. At saka Ma'am My Star TV Vlog, yun, mega love shoutout. Farmer Boy TV, yun, shoutout Idol. Pamilya mo dyan, mega love shoutout. Kay Linon's Fishing Adventure, yun, mega love shoutout Idol. Remis TV Watskin Bro, shoutout. Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog pala, yun, mega love shoutout ma'am. Tita Lisa TV, yun, shoutout ma'am, shoutout. Ernesto Gotla, yun, shoutout Idol. Ay Boy Malasugi Official, yun, shoutout. Kabayan Vanuatu Fishing, shoutout Idol. LA Covers, Lumaga Vlog, yun, shoutout. Turag Soy, yun, shoutout Idol. Marasigan Channel, yun, shoutout. Marisco Channel, shoutout Idol. At Masatihada Vlogs, yun, shoutout. Jusper TV, shoutout Idol. Papa John TV Vlog, shoutout. Rick Orsilles, yun, shoutout Idol. Hinar Auto Vlog, Ricky Santiago Vlog, Ronald Farmboy, yun, shoutout. Dumagsa, yun, shoutout. John Jimmy Vlog, shoutout ma'am. Labrasiros, shoutout. Jocelyn Barlam Vlog, yun, shoutout ma'am. Pixin Review, yun, shoutout. Dear Kuya G, PG Intege Maras, shoutout Idol. Bats GC Adventure, yun, shoutout Idol. Maribic Pires, yun ma'am, shoutout. DGM Mix Vlog, shoutout Idol. Ma'am Marilo Atacador, yun, shoutout ma'am. Nanay Ruby Channel pala, shoutout ma'am, shoutout. Yan si Rico Roman Bisaya Nalagan Channel, shoutout Idol. TV Manoy Nel Vlog, yun, shoutout. Rodolph Oy Studio, yun, shoutout. Andy Masungsong, shoutout Idol. Banog-banog ni Canor, shoutout Idol. Manaporet TV, shoutout. Ross Vlogger New Zealand, shoutout ma'am. Damaso Ramos, yun, shoutout. Saka Ina Kusinira pala, yun, shoutout ma'am. Maraming salamat. Design XYC, Cab Iluwar, yun, shoutout mga idol. Inluna sa Gaino, yun, shoutout. Amulet Fishing, Arbok TV, yun, shoutout Idol. Boy Langoy TV, shoutout. Games World, yun, shoutout. DJ Reno Show, shoutout Idol. Ma'am Dish din, yun, shoutout. Yun mga buds, channel pala na nabanggit natin mga buds, please support. Subscribe natin yung channel nila mga buds kahit paano tayo mga buds makadagdag. Yun, maraming salamat. At yun, shoutout din natin mga buds yung mga sumusuporta sa aking munting channel, mga subscriber ko dyan, silent viewers. Hello. Una shoutout John Riga Bayeron, yung shoutout Idol. Chibo Toyo Si Gonzaga sa Iloilo dyan, shoutout. Bisay dyan sa Sikugon, yung shoutout. At sa mga buds, sa mga bago kong subscriber, yung mega love shoutout. Sa mga kaibigan natin sa Manila, shoutout. Ronia Risco, yun, shoutout Idol. Joey Ganhi, yun, shoutout. At si ano pala mga buds, si Jan Tiberio, yun, mega love shoutout. Jojo Lori Quezon, Brad Nuno Quezon, shoutout. Yun. Sa kapatid ko dyan sa Nueva Ecija, Jerly, sa mga anak ko dyan, mega love shoutout. Kay Inting, yun, shoutout. Sa Dubai, sa kapatid ko dyan, kay Nini Panit dyan, sa kay Belio Aberbino, yun, mega love shoutout sa inyo mga idol. Keep safe lagi. Derek Tabiano dyan, yun, shoutout Mig. Sa Australia pala, kay Manong Oliver dyan, shoutout. Sa kay Jen, sa kay Bia, yun, shoutout. Hello, ingat kayo palagi dyan. God bless at more blessings.
Andito din mga buds sa kabarangay ko, may love shoutout sa lahat sa sumusuporta sa Kimuting Channel. Maraming salamat. At sa Iloilo, kay Rami Hermosura at Pokina Gaming, yung may love shoutout. Kay Dina Infante dyan, sa Tinataran may shoutout. Kay sila ni Mami Mi. Na din niya, kay Billy Boy yung shoutout mga idol. At sa Negros, Mr. Montero Pamaleras ko pamilya, Punsi pamilya yun, may love shoutout. Israeli Marcial yun, may love shoutout. At sa Bacolod kay Manong Usong dyan, Jace, Aris Norma, Aris kay Jai Jai, yun shoutout. Kay Jason sa Japan, yun may love shoutout ko. At yun mga buds, hanggang dito na lang muna yung ating shoutout. Next upload na naman mga buds, shoutout tayo. Please support mga buds sa Kimuting Channel at sa Facebook page ko mga buds, Ibadong Tiberio. Papalo mga buds, papalo, yun, maraming salamat. Kung gusto nyo aking video, huwag nakalimutan mag-subscribe, pindutin yung notification bell para updated palagi. Love you all mga buds, kita-kits tayo next video. Mabuhay po tayong lahat. Isang mapagpalang araw sa lahat ng wads. Love you all. Bye-bye. See you next vlog.